Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat ag dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kadrama kan kalafing. Danggayan da kami manay nga aglafing. Alang ruden. Kastoy ti surat ti pagayam tayo nagpailingay di tinaga na Talia iti Ilocos Norte. Kan ka Mang Bianong. Ilingad naklakuman ni tinagan Talia. Nakapagsurat akmay takayat kuman nga idawatan iti solusyon to'y parikot ko, mangmangtad sa inet kanyak. Kastoy man nga irugay ti amen, Mang Bianong. Anak ko, bayat alas sa papay, agpalulot ka kumapay ti maminribaw. At dapat kung daway mo agbabaway. Nakapagpanunot akong tatang. Awanan ti mabaliwan ta nakaikadeng akon. Ay, no kasta talaga makiasawa kan kini Rodelia. Rodel ko nayo tatang. Saan a Rodelia? Kasanaw kat badeng dayjay. Nagkatudit ang malalakay. Ang badeng pailaang magtipakiasawaam. Ano kay ti makiasawa iti malalaki? No babaeron tumot laang. Pipian ti makiasawa iti bading akas ka ni Rodel, taamok asyaklaang ti nakasentruan ti imatang na. Saan nga agbabae, tasyaklaang ti babae iti biyag na. Oray malusan nga agbabae? No, aglalaki mate. Sana baling aglalaki na? Tasan mo't nga agsikog ti lalaki. Jay agbabae ti narigat, tamasikuganday ta, tatang. Sapay kumatamaklon da ka para iti anak kiyo, Tata Delphine. Diretsa salitaan. Saan ka akayat para ijanak ka? Ouch! Anyang garod ngay, isumot ti makiasawa. Narigat mat no ipilit ko ti kayat ka, kat isumot ti makiden na. Ngim sigurado mla nga di mo paglulukuan jay anak ka, Rodel. Santo Apulos, Tata. Nalaos na rod ti yaman ko, ta da babae nga gusto kanya, nga oray kasto iti kasasaad ko. Arapaap ko talaga ti maadaan iti bukod ko a pamilya. Kat patsyakan ni Talia ti makaipay iti dayta kanya. Nalakaak akasarsarita, Rodel. Iti kalito aluklok ko mla ang gianakaw, siyak ti makalaban mo. Sa bali ak makapungtot, Rodel, isuasapel ako mahata, di kanto aglalalakay. No way, Tata. Diyak to aglalaki. Promise ko dayta, Tata Delphine. My father-in-law to be. Talaga kadi ani Rodelin ti pakiasawaam, Talia? Wen Rex, asidagan ti panagkalay sami. Nagsakit a panunutan. Ngayon natin naktimay sa abading Talia. Agasan, nagado ti mangibagbaga.
Anataerak, artistahin na kano. Angam, bading laeng tinangatew kanyak. Anya ti di mo kayat kanyak talian. Ti kinatarakim. Anya? Diyak kayat talaga tinataraki launay. Tado ti kainagaw ko no kasken ka ti pakiasawaak. Amang ano diyak to agsarsardeng agkonkonsumisyon. Tasanda kamot asardengan dagiti babaeng asitgan. Asidag ti sulisog ken ka, tanataer ka talaga. Diyak to agpasulisog. Basta siyak ti pakikalay sa am talya. Pasensya ka na talaga, Rex. Mangsapol kan iti sabali a pangibaw ingam itiriknam kanyak. Taasidagan ti panagkalay sami kan ni Rodel. Magagaran ako nito umadali na panagkalay sa Talia. Uray siyakmat Agyamanak, ta saan ka maupupay kadagit ibagbaga dagiti tao kan ka? Nagadong amin ti mga kwa kontra iti relasyon ta. Baybayam dagiti kakasta at tao. Umapal dala kadata. Iso a kompormila ditan ti sasawenda kontra kadata. Ay, anya nga tatirik na tada asawa na niya. Nang runa no addanton anak ta. Sigurado naragsak Nang runaket, kasla makit-kita kun a responsable ka nga agbalin nga ama, dagiti agbalin to nga anak ta. Ay, mabalin na siya tutawagan da iti mami wenno mama. Ha? Ay, madi siyak ti mami wenno mama. Ta siyak ti agpas ngay no bilang. Sa bagay. Dadin to lang arodan ti awag ti agbalin nga anak ta kanyak. Agbalinak ton at Daddy Rodel. Nagkalaysa kami nga raod ken ni Rodel, itilaksid ti adaw a mangupupay kanyak, ajak kano makias-asawa iti badeng. Ngem natangken ti pangedengkaw ta kungkunak iti bagay, ajak to agparikaut iti denna ni Rodel ta badeng mangbianaw, dinakto isukat iti sabalay a babae. Naragsak kami nga raw ide, nabibiit kami pa'y mangbianaw. Wanya, naimas ka di matlang tinluto ka pamigatan ta? Wen jak laing pagarup analaing kagayam nga agluto, Rodel. Siyak ti para luto iti balay mi anya. Adu tamok nga obra. Iso adi ka marigatan nga agdalos ken agluto. Tabatido akiti kakasta nga obra. Ay, jak nagbido ta talaga anak yasawa ken ka, Rodel. Nga oray, pilantikak? Nga oray ibagbagada abading ti asawa? Ay na, awan bibiyang ko nga uray anya pa iti bagbagada. Basta naragsakak iti dennam, Rodel. Si Kangay, naragsak ka kadimot la kanya. Of course! Sika ti mang tungpal iti arapaap ko, amaadaan iti kabukbukudak a family. Maadaan tanto iti anak. Iso ang naragsakak ken ka, Talia. Agpaiso, Katuwan met. awan na igamar apa naging kukuna iti dayta na ibagam. Che? Alangan ba't nga agin kukunaa katagasawa tang arudan? Ikagkagumak nga rutag pakalalaki iti denam. Tapno di mo mapanunot ti umalatiw iti sabali a barako. Di ka agdanag, dinto mapasamak dayta, Rodel. Iso nga rod anak asawa aken ka, tadyak kayat ti barako, tamaan no isukat dakto. Jak lakit di kayat ti may sukat, Rodel. Iso anak asawa aken ka, taamok asi syaklaeng ababai iti biyag mo. Itay pa yung ada kacachat ni Rodel iti salas sino launay nga tati kacachat na? Nagpigsapay ti katawa na. Ay, baybay akman laangan. Ay, bala! Una yan ti paggaak na. Nakaragragsa ka makicachat. Lalaki nga tati kacachat na?
Rodel? Rodel! Oh my God, Rodel! Ay na! Ay! Sino ti kachat mo? Anya ka magtantaliya! Makapakigtot ka! Kasano, kat di mo pa'y napuutan ti asidag ko, tabi si kamot ngamin ang makichat-chat. Sapay nagpigsa ti panagkatkatawam. Kasano, kat makapakatawa mo't namin ito kachat ko. Sino ngamin day taaya? Babae, wano lalaki? Ako half-half. Kasano day ta? Basta, half-half. Mabalin a babae, mabalin mat a lalaki. Dakkel magayam ang ti tiyan mo, Talia. Tatang, asidagan ti panagpasngay ko. Magagaran na makakita iti apo ko, anak ko. Uray da kami mat ka ni Rodel tatang. Magagaran kami na makakita iti anak mi. Bilibak mo di asawam. Badeng agpaisaw nasikugan na kaadagaws. At dapay inatiwiyaw anabayagan ang nagkalaysa. Ang saan dapay anaadaan iti anak. Alis tumat ni Rodelia. Ni tatang mat. Rodel, kunayo kadilatan. Patid dugan nyo pa'y latinagan na mat. Rodelia mo nga may daawag dakan kwa na. Inisan kayo pa nagkalaysa. Malala. Sige man langan. Rodel langan. Barako magayam ni Rodel na may papanite panagpanday iti ubeng. Hoy, Rodel! Sino launay aya day takachat mo dita? Apay aya pa kasi ko ramlaunay no, dakachat ko. Kasano? Kat itaypay aday ta cellphone mo tikit kitaam. Kurang nalan may pigkatan day ta bukol-bukol ti matam di tay screen ti cellphone mo. Cellphone nga, Rod. Di usaran kan kitaan. Alangan mo't anak kakidumak na agchatak Kitaak man day takachat mo. Anya? Ay, privacy mo't ataliya. Diyak to pa'y pakibiyangan ti cellphone mo. Siguro. Adda lalakim anya. What? Ibagam lang no dalalakim. Che! Awan lalaki. Kumpor na di mo pampanunutan mat. Biyerna. Anyat amok ngay. Ama. Anay ko. Agsikalan ti tiyan ko. Ang mga naganak kan, Talia. Anay ko. Rupat ni baby. Babaita. Anay. Nagpasngayak nga rod mang biyanong nalaos ti ragsak may. Idi nakita may ti anak may kene Rodel. Sumangkaragsak met ti amak. Idi nakita na ti apo ko na. Naglabas nga rod ti aldaw mang biyanong kat. Talia, rumwarak biit. Ha? Sa dino ti papanam? Malaman rumar ka pa'y laang. Sana bale, taagawid akmod la adagos. Papanam ngamin aya. Ako si Mang Patisigo dagayem ko awawisin nak. Agkita kami kano itirwar. Jakmut kahit nga awisin dito balay tabasit pa ni baby. Jak kaya tamang isangkot iti mikrobyo adumket ka ni baby. Sika talaga. Agawid ka matla dagos Win ka di. Di ka agdanag. Amok amarigatan ka amang awir nga agmaymay sa ita anak ta. Iso nga agawid akmat la dagos. Madlaw kaw akan ayon arumwar di asawang Talia. Tunggal umayak dito'y balayaw, diyak madanaw. Papapanan na lao na yun aya. Kunanamot nga awisan dagiti kagayam na, tatang. Saos, ang mga nasabali mo tante, nasumok ng aramidan, Talia. Anya ti kaya tiyo asawan, tatang? Ang mga nakasarak mo tante, barakaw, kat isaw ti mapanasarsarakan. Ha? Ay sos,
narigat ti agsasaulatan ngem sa balay ti agparparik na kanyak anak kao. Tatang, Sapay la kumata, nagbidutak lang iti atap kao. Tama day, no makirelasyon kit day ni tipada na alalaki dita, kahit adan anak yaw. Dakka nga epektaw iti panunag ti ubayng no dumakal, no bilang tapod now ti atap kao. saan mat siguro, tatang? Atap yu laang dayta, ngem awan ti kinapudno na. Ay, agyaman na. Nakaturugan ni baby. Maaramid kung dagiti trabahok diti unag ti balay. Kanayon tumot namin arumwar ni Rodel. Asino nga to dayta? Katurturog lang ti anak ko. Adamot umay asa nga ili. Mapit laang! Umayan! Ha? Sino ka? Si ti asawa ni Rodel, saan ka di? Juan, siyak nga rod. Anya ti masapol mo? Kas makita mo't. Masikugak, saan ka di? Ha? Juan, dakkalan ti tiyan mo? Anya ka di ti maipaikokan ka? Siyak ni Sunshine. Tinasikugan ni Rodel nga asawam. Anya? Imposible. Nagbidot ka siguro. Imposible nga da sa bali anasikugan ni Rodel nga asawa. Amangan no sa bali a Rodel ti bagbagam. Ti asawam ti bagbagak. Ni Rodel abading. Ha? Ayop day di abading. Sa anak ko mga agparangam. Naamok nga dapay sa bali anasikugan na malaksik kanyak. Anya? Talo tayo anasikugan ti bading. Kan ampang nga asawam. Babaero ka! Ouch! Husto man dyan Nagsakit na yan! Aglablabas kan, Talia! Sikat naglabas! Ayop ka, bakla! Nakiasawag ka tati amok na talgad at iti danam, adi nagtulukwan! Ngam nakarkaro ka pa'y ng barako iti kinababaerom! Agasam, tatalo kami asini ko gam, gatul ka! Ouch! Sabdugan ako natungtungpan! Tama nga no'y kugtar ka, babaita! Ayop ka! Sayat! Ampang! Garanggan! Ouch! Namuak tinapasama kiti panagdinayo ken ni Rodel. Talia, Di mon ipalpalagip kanyak ti ayop a Rodelia. Nakiasawa kan kwa na. Tayong pagarup ko adinak tulukwan. Ngam agasam, tanang sikog iti duwapay a babae. Diyak mapakawan iti inaramid na kanyak. Kunak no natalgadak iti danana. Ngam babaero mat gayam a bakla. Ayop pa talaga. Talia, sapay la ko ma. Tadi mo ibagagong gundawayak tinapasamak kada kayo ken ni Rodel. Ang baroak pa lang naging gaita. No manugot ka, datan ti agden na. Ha? Rex? Saan ka dagdagan na mangiteng, Talia? Ngam panunutom anay bagtijayak ka. Nakasaganak ngagbalin nga ama ti anak yu ken ni Rodel. Basta maklon naklakit di. Kenikan nakitigundaway ko amang ipakita iti dayta. Kwa, Rex? Agden natan, Talia. Mangnamnama ka, ajak to aramid ang tikas, iti inaramid ni Rodel ken ka. Nagsina kami nga road ken ni Rodel mang biyanong. Jakon sinublian ti ampang nga asawak. Nadamag ko nagdanada iti maysa nasikugan na ngem nagsinadamot laeng. Napingat ni Rex nga agdatdaton kanyak kat mariknak nga inot mutayin natinagtiriknak kan kuana.
anya ti aramidek mang biyanong. Kaya't kun nga aklunan ni Rex, ngam pampanunutek mo ti mabalin nga iwayat ni Rodel nga aksyon kontra kanya. Iwanwan na kuma, to'y magugura na kalaping mo, Talia iti Ilocos Norte. Ti pananglipot iti asawa kat may sa krimen. Ti panakrelasyon ti may sa na ikasar a lalaki wenno babae ket dusdusaan ti linteg tayaw. Pagayam Talia, aging nga awan ti nayat nagapangedeng ti may sa korte waswaswasan na ti bilag ti kalaysa saan nawaya ti may sa anay kalaysa a babae wenno lalaki makiden na wenno sumurot iti sabale. Kang runaan na adda ti kangatuan nga otoridad tayaw. Kunaan ti Marcos, Kapitulo 10, iti versikulo 10 ket maysa aging iti 10 ket 2. Kinuna ni Jesus kadakwada, ti lalaki amang isina iti asawa na, ket kalpasan na mga asawa iti sabale, makabasol iti pannakikamalala, amay kaniwas iti umuna nga asawa na. Kastamat, ti babae amang isina iti asawa na, sa makiasawa iti sabale, makabasol iti pannakikamalala. Kanayunan na pagayam ko, ti mabasa tayo iti Roma, Kapitulo may 7, iti versikulo may 2, aging ga iti may 3. Ti naasawaan a babae ti alaen tayo a pangarigan. Ikudeng ti lintag maising galot iti asawa na bayat ti panagbiag ti lalaki. Ngem apaman amatay ti asawa na mawayawayaanen iti lintag nangising galot ken kuana. Ngarod no makikabalay ti babae iti sabali a lalaki, idinto asibibiyag pailaeng ti asawa na, makikamalala iti imatang ti lintag. Ngem, numatay ti asawa na, siwayawaya iti imatang ti lintag, kat saan ngagbasol iti pannakikamalala, no makiasawa manen. That's all right. Nalawag mo't siguro ken kadaytan, pagayam ko Talia, sapay lakumat, nakaipaayak mo iti sang kabasek, mga layay ditanay sagsagabaem iti agdama. All right. Ala papagayam, kastamanen, aging gang iti sumarano, ngayon tayo panagdadanggay, que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!